Já, Birnir, 2-1 niðurstaðan og 11 stiga forskot. Hvernig svona tilfinningin eftir 13 umferðir? Já, hún náttúrulega bara frábær. Þetta hefur búið að vera bara hrikalega flott sigling á okkur í ár og enn og aftur þá lendum við undir og við komum alltaf tilbaka og það bara greinilega fínt element í drengjónum og við erum bara gefum ekkert eftir. Kemur inn á að þegar við lentum undir, fór hann svona stressum þig bara í hálfleik, fara 1 undir í hálfleik á mútið sterkulið og Þróttur? Jú, þeir litu mjög vel út, breyttum taktík og litu bara mjög vel út í fyrri hálfleiknum og við vorum smá tíma að átta okkur á þessu aðeins og gerðum svona smá áherslubreytingar í hálfleik og Mér fannst við mun sterkari seinna, náðum að opna, náðum að fara meira um fangina hjá þeim og svo fín mörk frá Ómari og vörðum svo vel þessu power play þeirra í lokin. Þeir eru konið með 37 stig núna og voru með 32 stig á síðast tímabili. Hver breytingin á milli tímabila? Já, breytingin náttúrulega bara svo einfaldlega að fyrir þetta tímabil bjuggum við liðið til í febrúar. En í fyrra vorum við að ströggla með þetta að búa liðið til alveg þangað til í byrjun móts. Og það er bara það mikill standard á annarri deildinni og kannski meiri en menn grunar eða áttar sig á. Og það þýðir ekkert að taka þetta með vinstri. Það verður ef að menn ætla að vera í toppbaráttu þá verður að búa til liðið mjög fljótt. Aðeins að leikmannamálum spyrðist út fyrir dag að F-fangar var búin að kalla hann Úlf Ágúst tilbaka úr láni. Getur þú staðfest það? Já, ég get staðfest það og því miður að þá heldum við að við værum með hann út tímabilið en því miður þeir kölluðu á hann núna bara fyrir 50 og það er mikill missir að missa hann og en leið bara þakka ég F á fyrir að lána okkur hann og ég óska honum bara góðs gengis í FH og hann fái bara trausti þar eins og hann fekk hér. Hann skilur við liðið með 10 mörk í 13 leikjum, þetta er ágætið skarpt til að fylla? Já, þetta er náttúrulega, það er það. Og við vinnum hörðum höndum í því. Áttu von á frekari styrkingum fyrir gluggalokk? Já, við ætlum að reyna að styrkja okkur eitthvað og allavega í þessa stöðu. Eru þið með eitthvað fleiri stöður í huga sem eru sett fram á þróun? Nei, við erum að missa eitt leikmann til Bandaríkjanna í nám og svona, þetta venjulega og svo náttúrulega fara að tikka inn bönnin og sem betur fyrir erum við heilir ennþá. Þannig að við þurfum ekki að kljást við það akkúrat þessa stundina en maður veit aldrei hvað haustið ber í skauti sér og við verðum bara að sjá til að þetta eru spennandi dagar framundan. Við erum búin að tryggja okkur þessi 3 stig í dag og svo er bara leikur á miðvikudag, það er engin pása í þessu. Takk fyrir. Ja, takk.